Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no. Zoo siab kuv rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nkauj muam sawv daws pem tuaj mus saib kuv tej liaj tej teb los yog kuv tej txiv uas kuv tau cog. Kuv nyuam ua me me xwb ces kuv twb ua tsis tau ntau ntau thiab, tab sis lam muab thaij los rau saum no peb sawv daws tau saib ua txoj kev kawm los yog los lub caij lub nyoog. Cov no ces peb Nyab Laj teb no ces peb hu ua txiv kas fes no na, kas fes no na. Thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus uas nej tau pom kuv zaj video no lawm, thov kom nej sawv daws ho pab tiv tas los subscribe los yog share kuv cov video thiab. Peb ua neej nyob toj siab ces yeej niaj hnub mus ua liaj ua teb, cog txiv hmab txiv ntoo, cog me pob kws me dib me taub coj los noj daws txoj me kev nqhis txoj kev tshaib xwb nawb phooj ywg sawv daws. No kuv cov txiv no ces tab tom siav zoo zoo na, tab tom siav zoo zoo. Peb plaub hnub saud xwb ces de tau na. Thov qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kuv de zaum no xwb ces tag na. De zaum no ces tos kom siav siav ces de zaum no ces kuv ib zaug de kom du lug kom tag kiag mus na, kom nws rov qab tawg paj dua pib dua phaum tshiab na. Cov no mas siav na. Kom nws de cov txiv no, de cov txiv no kom tag huv si na, de cov txiv kom tag mas kom nws cov cov paj no, kom nws cov cov paj no hlob tuaj na, cov cov paj hlob tuaj txiv dua phaum tshiab lwm cim thiaj li yuav txiv ncw. Yog tias koj tsis muab de tag ces cov txiv no nyob ces nws yuav nyob cov no nws yuav qhuav na, nws yuav qhuav ces cov paj yuav tsis hlob. Tsob no txiv ncw dhau li ces peb muab de tag na, txiv ncw tshaj plaws na phooj ywg na, pom cov qia peb muab de tag na, cov qia no nws txiv ncw tshaj plaws li ces tsob ntoo no ces txawm nplooj txawm daj kiag ntag na, txiv ncw tshaj plaws ces cov txiv ntau dhau heev ces tsob ntoo yug tsis tau cov txiv na, ces tsob ntoo nplooj txawm daj ntag na. Thov kom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus pab subscribe rau kuv thiab na, pab subscribe rau kuv channel thiab. Ua, cov neeg twg tuaj hlawv qhov dab tsi no, tuaj hlawv dab tsi, hlawv rau no ne. Nqa dab tsi tuaj hlawv ntawm no. Tuaj hlawv yus tej qab teb no hlawv nkawj los yog, tej zaum yog Hmoob tuaj hlawv nkawj yog hlawv siav na phooj ywg. Kuv coj nej sawv daws caum kuv qab peb saib ntawm no mus rau puag pem na, ntawm no tseem yog nram qab teb xwb na. Lub caij no ces cov niag paj, cov no lawv yog paj daj no yog, zoo yog cov paj noob hlis na phooj ywg na. Ces tawg daj rhuv xwb na, puag saum tej saud, saud ces yog qab tsuas na, qab tsuas siab siab toj ntxhab kawg na. Peb ua teb ces ua ntawm no, puag saum tej qab tsuas puag saud los ua si na. Tim no, pem no kuj yog kuv teb ua si na. Kuv pem qab taw tsua no, mus no kuv pem na, kuv daim teb na. Ub, pem qhov nej pom es cov paj daj daj, kuv pem no los na, kuv cov teb no ntau ntshe muaj ob hab li na. Coj peb sawv daws mus rau ntawm no pem tsob no kuv liab kuv siav thiab na, phooj ywg na. Txiv ncw tas tas li na, tej tsob no ces siav ib kuag tshuav ib kuag thiab. Peb hnub los yog plaub hnub saud ces tau de na. Plaub hnub xwb na, txij plaub hnub na. Cov no tseem ncw tshaj plaws na, cov no tseem txiv ncw tshaj plaws na. Tej tsob tom no kuj ncw tshaj plaws li phooj ywg. Kuv de tsis tau ntau thiab phooj ywg. Ib zaug kuv de ces kuv tau me ntsis xwb thiab, txaus yuav roj yuav ntsev, yuav khaub ncaws rau poj niam me nyuam xwb na. Cov no siav tag li tiag, tsuas zoo de thiab. Thov phooj ywg sawv daws pab tiv tas rau kuv na. Tsis nyuam qhuav xyaum ua YouTube xwb ces tsis tau paub ua ces thov phooj ywg sawv daws pab subscribe rau kuv thiab, pab toj ncig saib nrog kuv mus tsheb peb tej liaj tej teb. Ua cas tsob no tseem ntsuab xiab xwb tsis tau siav ib lub li mas, siav qhov nyuag lub xwb. Tsob no mas tsis muaj nplooj li na phooj ywg na. Yog vim li cas nws tsis muaj nplooj li? Cov txiv no, nws cov txiv no ncw dhau heev, cov nplooj yug tsis tau, nplooj daj tag nplooj zeeg tag hauv na. Tshuav tej txhia tseem txiv ncw tshaj plaws li thiab tsob no. Tsob no mas siav kawg li los. Tsob no mas siav de tau nyog na. Cov no tes noj qab zib kawg na phooj ywg na. Cov txiv kas fes no qab zib kawg li. Koj noj ces nws txawm qab zib no na. Tsob no mas siav kawg. Cov txiv kas fes no ces yog cov lawv coj mus zom, zom tau ces lawv coj los ziab qhuav, ziab qhuav ces lawv coj los luam ua hmoov na. Coj luam ua hmoov ces lawv tov sub thaj ntsev rau na. Tov sub thaj ntsev rau ces lawv muab ntim cov khaum coj tuaj muag na, lawv coj tuaj muag ces nej twb mus yuav yuav haus yom, haus kas fes no yom. No lus Meskas lawv hais li cas na? Kas fes no, paub tias haus kas fes no xwb na. Ces peb coj los haus tsw qab tshaj plaws na, sawv ntxov, thiab tag kis sawv ntxov es koj los tov, rhaub ib qho dej sov sov, dej kub kub es koj tseg sov sov es koj mam muab coj los rhaub ces muab cov kas fes no rau hauv ces koj do haus ces yeej tsw qab tshaj plaws li na. Cov no zoo kawg li phooj ywg. Tej no, tej xov tej res no tab tom ua cov paj na, tom ua cov paj lwm cim mas tseem yuav txiv ncw na, phooj ywg. No toj roob hauv pes. Ub, pem no pem roob na, peb hu pem laj na. Hnub no yog ib hnub lub ntuj kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab, muaj ntsuab xiab xwb na. Nyob rau puag nram no, puag nram peb lub moos na, nram peb lub hiaj Moos As na. Tsob no kuj tsis muaj nplooj li thiab tiag, qhuav dhau li, tsis muaj nplooj na, tsis muaj nplooj ua cov paj na. Tau hauj lwm kawg thiab xyoo no. Xyoo no kuv de tau muaj 10 lab, 11, 12 lab na. Me me xwb, tus qhov no na, raws li nej pom nej ntsia pom no na, nej ntsia pom tim qhov nej ntsia pom cov ntsuab ntsuab muaj ib hab ib hab tid los na yom. Tim qhov npoo roob nej ntsia pom ib hab ib hab tid los, los rau nram lawv daim teb nplej daj daj nram no, cov ntsuab ntsuab ko los rau qhov nram qab teb, cov tsob paj daj daj tas kuv hais nej yom. Los ntawm no, rau no xwb na, txij no los xwb na, txij no xwb yom. Tab sis nyuam qhuav cog tau plaub xyoos xyoo no xwb na, kuv nyuam qhuav cog tau plaub xyoos xyoo no xwb ces txi tsis tau tau ncw thiab ces kuv de tsis tau pes tsawg thiab. De ib zaug ces kuv tau muaj 300 txog 400 txiv xwb na yom, 400 500 txiv li thiab yom. Cov no ncw tshaj plaws na phooj ywg. Nej puas nrog kuv zoo siab thiab? Kuv zoo siab tshaj na, lam thaij rau nej sawv daws saib xwb tab sis mas kuv lub siab mas zoo siab kawg thiab. No nto pem luag teb lawm no. Cov no kuj txiv ncw kawg li thiab. Peb hnub plaub hnub saud de tau. Cov pem no yom, cov pem no ces tseem yog cov kaus me me na, kuv nyuam ua tau ob xyoos xyoo no xwb na. No ces tseem cov me me no xwb na. Zoo tshaj plaws li thiab na, tab sis muaj ntsis sem xwb na, kuv nyuam qhuav ntxiv tag. Qhov nej pom cov kaus me me ces kuv tseem nyuam qhuav cog tau ob xyoos xwb na, ces nws cov kaus tseem me me no. Ua cov txiv, peb cov txiv kas fes no tu du lug na, tsis pub fab li na. Fab thaum twg ces luaj thiab yuav tshuaj los tsuag kom du lug xwb. Txij no xwb yom, kuv li teb yom, kuv li txiv kas fes txij no xwb. Ho cov phooj ywg sawv daws coj peb coj mus saib, ho coj nej sawv daws coj mus saib cov kaus mos pem no na, cov txiv mos pem no, cov txiv suab thoj no thiab na. No yom, cov no ces tim qab tsuas no los na. Cov no ces txawm tsis yog kuv cov kaus mos kuv nyuam qhuav cog xwb. Lwm xyoo kuv yuav ua kom tag nrho qhov nej pom kuv luaj luaj du du no rau puag pem, rau tim qab tsuas no los huv si na. Xyoo no mus yuav pib ua kom tag qhov no mus huv si. Cov kaus mos na. Ces ob hnub ib ces kuv nyuam qhuav tuaj ntxiv cov kaus me me rau, mam coj nej mus saib cov kaus me me na. Yog tsob no, tsob me me no, kuv nyuam cog ne, nyuam cog hnub ib tshav tshav kub ces nws chim chim siab li na. Tshav tshav kub ces nws chim chim siab heev li na. Tej tsob no nyuam qhuav cog hnub ib na, hlav nplooj zoo kawg thiab. Ces yog ciaj tuaj na phooj ywg na, nws chim chim siab ib ob hnub ces nws ciaj na. Ub, tsob no mas chim kawg li lauj. Tsob no ces chim ua luaj nplooj daj tag li, tsis ciaj pob. Yam tsob no na, yam tsob no na, luag ntxhi no xwb mas tej yuav ciaj na, ciaj los mas txiv ncw ntag los. No na. Tej tsob tsaib no cog nws loj ces zoo heev li na. Ib tsob no thiab yom, cov hnub ib kuv nyuam qhuav cog yom. Tej tsob no na ob xyoos no yom, zoo nkauj tshaj plaws na. Xyoo no xyoo 13 ces nej xauj mas, nws twb ua cov pa zom zaws no na. Xyoo thib peb ua cov pa zom zaws no lwm xyoo ces kuv txawm tau de ntag. Cov no npab dauj ua cov pa, cov pa na yom. Txi txi na cov no. Ho qhov loj zog tom no na, qhov loj zog tom no ces kuv cog tau peb xyoos na, peb xyoo no na. Qhov loj zog tom no yom, kuv cov pa zom zaws na, zoo siab tshaj plaws li phooj ywg Hmoob. Lwm xyoo cov no txi ncw tshaj plaws li na, thaum twg tawg paj ces, thaum twg tawg paj mas ha zoo nkauj na phooj ywg. Cov phooj ywg, thaum twg nws tawg paj dawb paug mas ha zoo nkauj lawm, thaum ntawd kuv mam tuaj thaij nej sawv daws saib. Twg nws tawg paj dawb paug mas ha yam zoo nkauj na. Txij no na, txij ntawm lub tsev no kuv li teb kas fes yom, txij lub tsev no rau puag nram roob nram no na, rov qab los li no, los puag tim cov kaus mos mos me me puag tim no yom, tim yuav puag tim qab tsuas na. Peb lub zos nyob puag nrad phooj ywg, deb kawg li na. Tuaj puag nram peb lub zos tuaj rau pem no ntshe txij ob kais xuv li xwb thiab yom, tab sis mas nws nce nce toj ces nws ntsia ntxim li deb thiab. Nws ua kwj ha yom, nws muaj kwj ha tob tob li ces koj ntsia ces ntxim deb tab sis nws kuj ze xwb thiab na. Peb lub zos ces nyob puag nram no txoj kev dawb dawb ntawd puag nrad ces ntxeev sab nraum peb lub heej na. Tim no ces kuj yog tib neeg ua teb, ua teb kas fes sawv daws, ua liaj ua teb cog pob kws cog nplej. Saum tej toj roob hauv pes no, nws huab ntsuab xiab xwb tiag phooj ywg. Me maum kuab si na, maum kuab. Cov no ces kuv cog tau peb xyoos na cov no. Txog ntawm tsev no, ua leej twg de maum kuab los phooj ywg, noj maum kuab. Cov maum kuab no yog kuv cov na. Maum kuab no yog kuv cov nyob kuv teb na, tab sis Hmoob tuaj yug nyuj yug twm ces, tuaj yug nyuj yug twm ces Hmoob tuaj muab de noj tas li no tias, noj tas ces noog los noj thiab na. Hmoob noj tas Hmoob mus tsev ces noog los noj thiab, muaj plaub noog hauv no. Noj tas Hmoob mus tsev ces noog los noj thiab. No phooj ywg Hmoob kho siab tag kawg li na. Peb lub tsev teb no peb ua tau rau qhov chaw laj cua tshaj plaws na. Zoo nyob tshaj. Kua txob na phooj ywg, nej tau pom tsob kua txob dawb, muab thaij tsob kua txob dawb nej saib. Zoo nkauj tshaj plaws cov kua txob dawb no. Pes ncw tshaj plaws li thiab kuv tsob kua txob no. Tau hauj lwm tas tas li thiab lauj. Kuv coj nej sawv daws peb mus saib rau sab tom no. Sab tom no qhov no kuv yog kuv luaj na. Kuv qhov teb ces ib yam puas tas kuv hais no yog puag tim qab tsua tim no los yog los rau puag pem no, puag saum qhov tsis tau luaj txij cov paj daj saud los kuv yog kuv li si na. Txij nej pom ib ncig cov dua dua muaj muaj quav kws no los yom, muaj muaj quav kws no los rau no, puag tim no na, puag tim cov quav kws qhov kuv luaj luaj ntawm no, qhov kuv luaj luaj ntawm no ces tim tsob txiv duaj no yom. Qhov kuv luaj luaj no ces kuv yuav luaj coj ua kaus kas fes no thiab na. Qhov kuv li teb ces txij nkaus puag saum nej pom no, txij nej pom no los yom. Txij nej pom no los cov quav kws daj daj no puag pem cov luag nroj los na, mus no rau puag sab tim nej pom tias tsob paj daj daj loj loj nyob puag sab tid yom, puag pem qab tsuas los na. Ntawd sab tid ces ho yog kuv tus kwv li thiab lawv ob peb leeg li ua liaj ua teb, ua pob kws li thiab. Sab tim no, lub kwj ha sab tim no yog kuv tej txiv hlob txiv ntxawm sawv daws li thiab. Zoo nkauj tshaj plaws na phooj ywg. Peb tej toj roob hauv pes, txij peb nyob txij no na, nyob txij lub yeej roob no, lub yeej roob, lub caj qaum roob zoo nkauj, pob tsuas zoo nkauj no los na. Lub yeej roob no rau puag tim lub yeej roob puag tid na. Tim lub yeej roob puag tid rov qab los li no, rau puag nram kwj ha puag nrad yom, rau puag nram kwj ha puag nrad. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, muaj sij hawm kuv mam li rov qab los nrog peb sawv daws sib tham dua. Thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nej los pab txhawb nqa kuv thiab saib saib kuv cov video thiab kom nej muaj txoj me kev ua noj ua haus los raws li siab xav yom. Kom sawv daws tias tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab foom kom sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab haus luag xwb. Thaum kawg no thov kom sawv daws pab subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.